Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban 9 September 2021. Batang berita lemai tu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah bejadika pengawa Majlis Penyerahan Surat Pengecualian Kawal Selia LPG di negeri Sarawak enggau pemendar ngagai SEDC Energy Sendirian Berhad nyadi kompeni minyak baru di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Kepala Menteri ba jaku iya madah, SEDC Energy Sendirian Berhad nyadi siti agi kompeni ba industri gis enggau petrochemical di negeri tu ti mega mandangka pemanah tikas ease of doing business. Dengan peningkatan ease of doing business yang terzahir daripada pengecualian pemakaian PDA, saya juga berharap Kementerian Utiliti di bawah Yang Berhormat Datuk Seri Stephen Rundi akan terus mengorak langkah ke arah mewujudkan ekosistem industri utiliti yang berdaya saing dan mampu menarik pelaburan di samping melindungi hak-hak pengguna gas dari aspek kesinambungan bekalan, kualiti gas dan perkhidmatan serta keselamatan pembekalan. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah pengawa ke diatur sehari tu tadi bela nyadi kelai basa perintah besai ngagai pengulih perintah negeri Sarawak ba industri minyak enggau gis di menua tu. Sebenarnya pengecualian ini merupakan pengiktirafan kerajaan persekutuan ke atas kapasiti kerajaan negeri serta kemampuan organisasi korporat dan rakyat Sarawak untuk mengawal selia dan mempunyai keterlibatan yang lebih bermakna dalam industri petroleum di negara ini. Kedua-kedua perkara ini akan membolehkan Sarawak mengambil peranan yang lebih aktif dalam industri petroleum seperti mana aspirasi kerajaan negeri selama ini demi kemajuan Sarawak dan kesejahteraan rakyat. Kepala Menteri mega madah, Perintah Sarawak semampai deka ngiga awak nempa kerjasama enggau Opis Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebeli Barang Malaysia KPDN HEP ngambika ulih nyungkak ke agi tikas dagang ba negeri tu ti nyadi pelasar pemansang ekonomi Sarawak. Nangkan ke nya, Menteri KPDN HEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, pemutus perintah meri pemendar ngagai SEDC Energy Sendirian Berhad nyadi kompeni minyak ke baru di menua tu ngelai pengandal ngagai pengulih perintah Sarawak enggau SEDC ngadu ke dagang minyak petroleum. Dulu ari nya, Kepala Menteri sehari tu mega nerima penemuai basa ari Menteri Pengawa Bekebun Bedandang Besai enggau Komoditi Malaysia, Datuk Zuraida Kamaruddin ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia. Ba pengawa nya, Datuk Zuraida ngenataika penemu sereta mai randau bekaul enggau kuing dudi hari industri komoditi lebih agi baka kelapa sawit enggau lada di Sarawak. Ku iya madah, Sarawak nyadi negeri mansutka asil kelapa sawit ke besai nengah pemujur sereta inovasyen enggau chara baru nyungkakka asil kelapa sawit enggau lada. Jadi kerana dalam keadaan pandemik dan sebagainya, kerajaan kita juga telah mengurangkan kebergantungan kita kepada foreign labour. Jadi oleh kerana itu, Datuk Patinggi tadi share dengan saya tentang satu program panggil Senhua, Senhua yang mana tengah dalam proses testing, menguji alat yang mana boleh tuai tu dengan mesin dan juga dengan alat satu kenderaan yang mana boleh pick up the kelapa sawit itu ya. Jadi dalam masa 8 bulan beliau kata tadi, insya-Allah akan dapat dikomersialiskan dan dapat diboleh digunakan di ladang-ladang. Nambah ke jaku iya, Datuk Zuraida mega madah bisi isu patut diaduka di Sarawak alai urung 900,000 hektar tanah hak adat Bumi Putra NCR deka dikena ngadu ke pengawa nanam kelapa sawit. Jadi di pihak kementerian, kita akan cuba menyelaraskan satu polisi bagaimana nak mengendalikan tanah-tanah SCR ini dan juga satu polisi bagaimana nak mengendalikan tanah-tanah yang akan dimajukan untuk kelapa sawit untuk tanah-tanah adat sirih ini. Nangkan penemuai basa ari Datuk Zuraida, Kepala Menteri Belak nerima penemuai basa ari Menteri Pengatur Pengerami Nyambut Hari Malaysia 2021, Datuk Lee Kim Shin. Penemuai basa nya belak digulu Menteri Muda Orang Indu, Ruang Bilik Enggau Pemansang Nembiak Mit Sarawak, Datuk Rosey Yunus, Menteri Muda Perintah Menua Sarawak, Datuk Dr. Penguang Manggil, enggau Menteri Muda Dagang Temuai, Seni Enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew. Ngalih kelemai, Datuk Petinggi Abang Zohari nerima penemuai basa Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua NREB bekaul enggau Anugerah Rampa Menua Kepala Menteri Sarawak ke-9. Bekaul enggau pengerami ngintu Hari Malaysia Renggat Negeri Sarawak 2021, Datuk Lee madahka baka taun siti suba, pengerami nya taun tu belak disambut enggau chara hibrid ketegal pandemik COVID-19 agi mengkang nyadi. Iya ke mega Menteri Perengka Pengangkut Sarawak madah, pengerami nya deka diatur ba Dewan Undangan Negeri DUN di Petra Jaya Kuching lalu temuai ke dipinta datai ditatak ngagai 100 iku aja. Tetamu jemputan kita pun dihadkan kepada 100 orang sahaja dan tetamu kehormat adalah Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak serta isteri Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib yang akan tiba kira-kira jam 8.55 malam. Turut hadir ialah Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Datuk Patinggi Datuk Haji Abang Johari, Tun Abang Haji Openg, Datuk Amar Hajah Jumani dan lain-lain anggota Kabinet Negeri serta tetamu-tetamu lain. Ia berjaku munyinya bau media berkawal enggau pengawak nyambut pengerami Hari Malaysia Renggat Negeri Sarawak 2021 di Kuching sehari tu tadi. Datuk Lee megak madah pengerami nya megak dekat ditabur terus nengah Facebook enggau YouTube UKAS, TV Sarawak enggau Radio RTM kena malam 16 September tu. Nambah ke jaku ya, ia madah rambai jaku pengerami nya agi ngena ke sebedau tu ianya Malaysia Prihatin. Tema ini menggambarkan apa yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak yang telah bersama-sama menghulurkan pelbagai bantuan dan mewujudkan pelbagai inisiatif bagi meringankan beban rakyat. Tidak lupa juga rakyat, NGOs, sukarelawan, agensi kerajaan, para frontliners yang turut sama mempamerkan sikap keprihatinan ini. Berita nangkan ketu. Sapit Menteri Perengka Pengangkut Malaysia ke Mega Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong udah datai ngabas palan kuarantin ngau ngubat COVID-19 lubah berampit PKRC Lawas di Stadium Tertutup Banting kemari. Mainnya mega ia mendiang ke penerang berkawal ngau palannya ari Direktur Hospital Lawas Dr. Ahmad Syahir Sarji. Awaknya belak dikena ia nyuak ke pemeri ngagai raban terbai menua enggau perengka guna ke bukai ti dikena sidak ke diperubat bak PKRC-nya. Berita diteruskan enggau 409 ikut nembiak sekolah udah bertucuk vaksin COVID-19 bak palan meri vaksin PPV Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bandar Semeriang sehari tu tadi. Program ke diungkup ngagai nembiak PUM 4 enggau 5 nya diatur belabuh hari pukul 9 pagi. Prinsipal SMK Bandar Semeriang Jaafar Bilal Maya di Randau Madah. Programnya diatur enggau mujur serta nitih ke atur Operation Standard SOP ti udah ditetapkan. Siku hari nembiak ke dirandau meri jakut terima kasih ngagai perintah ti udah ngadu ke programnya lalu nyungkak ke pengandal sidak nurun bersekula bakas lama nangkan ketu ila. Saya just ambil lebih kata lima katakan dan saya telah baru saja dapat first dose Pfizer dan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak dan PKM kerana telah menyediakan first dose Pfizer untuk murid angkatan 5 dan 14 di SMK Bandar Semeriang. Di Kapit, BC 2838 ikut nembiak SMK Kapit nombor 2 enggau SMK Kapit dekat bertucuk vaksin COVID-19 bak program imunisasi raban nembiak renggat sitak Kapit nyentuh hari 6 tu. Hari keterubah program kena ke sehari tu mandang ke 483 ikut nembiak POM 4 enggau 5. ari SMK Kapit Nombor 2 enggau 599 iku ari SMK Kapit datai betuchuk vaksin. Nembiak Pom 1 ngagai Pom 3 dua buah sekula tu deka betuchuk kena ke pagila enggau hari Enam tu. Siku ari nembiak SMK Kapit Nombor 2 Nur Camelia Sidek maya dirandau meri jaku terima kasih ngagai perintah ke udah ngaduka program nya ungkup sida. Alhamdulillah, saya telah divaksin sebentar tadi dan saya amat berterima kasih kepada KKM kerana memberikan peluang ini memberi vaksin kepada pelajar. Jadi saya sarankan kepada pelajar yang tidak ingin mengambil vaksin, silalah ambil vaksin untuk melindungi diri dan keluarga anda. Terima kasih. Pengajar SMK Kapit Nombor 2, Sidek Pawi mega ngarapka bala apai indai ulih meri sukung ngagai anak sida ngambika bela enda tinggal betuchuk vaksin COVID-19. Sebagai seorang pendidik, saya menyarankan semua ibu bapa memberi sokongan yang padu kepada anak-anak untuk menerima suntikan vaksin ini bagi memberi ruang kepada mereka menjalani kehidupan sebagai seorang pelajar yang bakal bersekolah tidak lama lagi, dan kita harap semua pelajar yang menerima vaksin ini dapat melindungi diri dan orang di sekelilingnya. Dan sekali lagi diucapkan syabas dan tahniah kepada pihak KKM kerana telah mempercepatkan proses vaksinasi ini kepada semua pelajar di daerah Kapit. Terima kasih, KKM. Kelimpah ari nya, Pegawai Tadbir Opis Pelilih Kapit ti mega Kaban Komiti Penyangga Penusah COVID-19, Sitak Kapit Bidah Lujah, bela ngarapka apai indai ke bisi anak berumur 12 ngagai 17 taun, anang enggai ngasuh anak sida betuchuk vaksin. Dan saya menyeru kepada semua ibu bapa di luar sana yang mempunyai anak daripada 12 hingga 17 tahun, jangan risau, jangan takut untuk membenarkan anak-anak anda untuk menerima vaksin ini sebab vaksin ini memberi kebaikan kepada semua kita, terutama anak-anak kita, supaya lebih banyak anak-anak kita yang menerima vaksin, lebih cepat untuk kita mendapat imunisasi kelompok dan lebih cepat untuk anak-anak kita kembali ke kembali kepada suasana sekolah yang biasa. Jadi ini yang kita mahu wujudkan di sini, ingin kita laksanakan program yang seperti ini. Jadi kesempatan ini juga ingin kita terima kasih kepada kerajaan. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai aku Chris Ben Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.